Бисмиллахир-рахманир-рахим. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الخلق والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀ Дала вайн Ӏибадат къобалдойла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь билгалдаьккхина: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر». Милла а валахь а, мархий бутт чохь, мархий бутт гӀотташ хилларг аьлла билгалдаьккхина Пайхамар, саллаллаху, «من قام رمضان» аьлла. И бохург ду шуна аьлча, Ӏеламчу наха цигахь лууш дерг таравихь ламаш ду аьлла. И таравихь ламаш деш хилла волуш волу стаг, хӀокху мархий бутт чохь, цо и таравихь ламаш деш, ийман чохь а волуш, ял хир ю аьлла цуьнга сатуьйсуш волуш, цо и таравихь ламаш динехь, «غفر له ما تقدم من ذنبه». Цул хьалха цо дина долуш Дала къиношна гечдо цунна аьлла. ТӀаккха и таравихьаш дар езачарах, дикачарах Ӏамал ю. Вайн Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, таравихьаш дан а дина, таравихьаш деш хилла. Дуьххьарлера и таравихьаш дан доладечу хенахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашца цхьаьна дина, цаьрца цхьаьна дечу хенахь шен тоба йоккха хила а йолаелча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу асхьабашна и парз хир ду-кх аьлла, цунна тӀечӀагӀдарна кхера а велла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша а деш, юха дӀасакъаьстина хилла уьш. Цул тӀаьхьа Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и таравихьаш цхьаьна дар дезаш вара, и шен дезахь а нахана цхьа нийса кхетам ца кхолабалийта, и ша цунна цундела динера цо, вай вовшахкхеташ, и суннат дуй хууш билгалдолуш вай. ХӀинца таравихьаш цхьаьна дийр ду аьлла, Ӏумар замангахь дуьйна а, таравихь жамаӀатехь дар, цу таравихьа вовшахкхетар иза бусалба нехан суннатехь хьадахьаш хӀума ду. Оцу таравихье вахар дикачарах еза Ӏамал ю, цкъа делахь Далла хьалха Делан хӀусаме Ӏибадате воьдуш ву хьо, тӀаккха юха шолгӀа делахь, оцу хьадиса кӀел а вогӀур ву хьо. И таравихьаш деш хилла болуш болу нахана хьалха дӀадахана долу къиношна Дала гечдийр ду аьлла. Делахь а, хӀинца хӀокху вай юьртахь, хӀокху вай гӀали чохь цхьацца маьждигашкахь таравихьаш дар нисло сан, тӀаккха цхьацца маьждигашка веча ас вай кегий маьждигашкахь. Доккха маьждигехь кхузахь, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца, дерриге Къуръанан шен ладогӀа лууш волчу стагана ладогӀа меттиг бу кхузахь, хӀара таравихьаш чекхдовллалца, тӀаккха Жабраил бохуш цхьа хьафиз волуш кӀант ву вай, цо хьа а вогӀий, хаза хьалха а волий, и Къуръан ладогӀа лууш волчу, дерриге Къуръан хӀокху мархий бутт чохь ла а доьгӀна чекхдаккха йиш йолуш аьтто бу, алхьамдулиллахӀ, хӀокхузахь шен хьавала лууш волчун. Кхузахь дуккха а нах хила а хуьлу, тӀаккха кхуза адам да а долу, алхьамдулиллахӀ, тӀаккха латта хала долуш верг-м, бакъдерг дийча, кхечанхьа вахарх цхьа бехк, билла бехк бац, делахь а ша латта лур ву, шен мелана, ялана сатуьйсуш верг варах, цунна мела чӀогӀа хир бу. Цхьацца маьждигашка вахча хӀинца тахана ялхолгӀа ду моьттуш ву со вай марха дуй? ЯлхолгӀа марха хуьлий вай, я пхоьалгӀа ду? ПхоьалгӀа бен дац. Делахь оццул марханаш тӀе тӀехдевлла гӀо, делахь сийсаллера пхоьалгӀа таравихь хиллий вай? Оцу пхоьалгӀачу таравихьехь мелла а адам кӀезиго яха а белла. Хета-кх суна, суна хетарехь, мелла а адам жимма юхадаьллий теша аьлла. Дуьххьарлера хьалхара шолгӀачу дийнахь адам хуьлу, маьждиг дуззийчу а ца хоуьйтуш, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца. Амма жимма и вовшахкхетар дӀакхехьа, жимма и дӀакхехьа собар ца хуьлу, мало хуьлу хьалха йолий, кӀадо яр хуьлу. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хиллачарах ду: «اللهم إني أعوذ بك من الكسل». Касал хӀун ду шуна аьлча, карах ца далар ду-кх. Я АллахӀ, везан Дела, хьоьца ларло-кх со и карах ца долуш хиларх, карах ца долуш, дог ца догӀуш, кӀадо еш хиларх. Кхин хӀума дац цигахь. Белхашний, гӀуллакхашний цхьа сих, цхьа хьал нисделла, аьтто боцуш висинчунна билла бехк хир бацара вай. Амма шен йиш йолушехь, я телевизор хьалха Ӏайла иза, я шен накъост вовшахкхетта цаьрца цхьаъ дуьйцуш Ӏайла иза, дукха хьолахь пайденна дерг дуьйцуш ца Ӏа. Дукха хьолахь пайденна дерг дуьйцуш ца Ӏа, дукха хьолахь, тӀаккха мотт-эладита хуьлу, кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу, я телевизор хьалха, оцу телевизоро тахана дукха адама, тӀаккха шена хьалха охьахаадина. ХӀетте таравихьаш дуьтуш дан ца деза, телевизоре ма хьажа бохург а дац вай иза, амма бакъдерг дийца деза, таравихьаш дуьтуш телевизор хьалха ма Ӏахьара. Таравихьаш дуьтуш, Нахаца вовшахӀоьттуш, къамелаш деш ма Ӏахьара, таравихьаш ма дитахьара аьлла, и кхайкхар ду-кх вай. Оццул хаза мархин бутт болалуш хӀокху деношкахь дӀадуьйдал, юккъе баьлча хӀун дийр ду вай? Чаккхенгахь хӀун хир ду вайх тӀаккха нагахь санна, хӀинца дуьйна таравихьашна вай кӀадо еш хилахь, мало еш хилахь? Иза вайна, тӀаккха, мелла а ледарло ю вайгахь. «وقل اعملوا فسيرى الله عملكم». Ӏамал е аша, Ӏамал е аша боху вайга. АллахӀана гур ю шун Ӏамал. Дала къематдийнахь шун Ӏамал билгалйоккхур ю, Дела вай леладеш дерг дерриге гуш ву. «ورسوله», цуьнан элчанна а гур ду. Бисина болуш болу, ийманехь хила болуш болу нахана, ахь диниг дерриге а Дала хьуна хьагойтур ма ду, хьуна хьалур ма ду, цунна хьуна бекхам бийр бу диканца Дала мукъалахь, ахь дика Ӏамал сов яккхахь. Амма эрна хан йойуш, кӀадо еш, мало еш, дуьххьара вода, юха цул тӀаьхьа Ӏаддуьтуш хилча, иза дика дац вайна, лераме вежарий. Оцунах мало ца яр, кӀадо ца яр делахь, хӀума дац хӀара, хӀинца дисина дерг, 25 далахь, кхин дац, 24 бен ца хила а тарло, таравихьашка хьа а вогӀуш, цунах шен ял хьаэцар. ТӀаккха оцу маьждигашкахьа ламазана хьалха бовлуш болчу нахе цхьа дехар ду, дукха тӀех сов дахдина ницкъ ца бар. Дукха тӀех сов дахдича, ламазе богӀуш болчу нахана жимма хало хила тарло. ХӀунда аьлча царна юкъахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ламазе хьалха вогӀуш волу стага, тӀаккха терго йойла аша аьлла-кх Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Терго йойла аша тӀаьхьуьйтуш болчу нахана. ХӀунда? Царна юкъахь къена воккханиг хир ву царна юкъахь. Царна юкъахь цхьа гӀуллакхе ваха везаш сиха верг хир ву. Царна юкъахь кхин цхьа хьашт верг хир ву. Цундела тӀех сов ма дахдойла аша аьлла, достоверный, бакъдолуш долу хьадисангахь билгалдаьккхина ду. Ламаз тӀех сов дахдан шен лууш волу стага, шеца цунах кхетам волу, шеца латталун волуш волу тобанца хӀоьттина, ша ма луъу шена ламаз дахдан бакъо ю, машааллахӀ, иза ийман дика хилар ду иза. Амма воккхачунна, тӀаккха гӀийлачунна, цхьа гӀуллакх долуш волчунна нахана хьалха а ваьлла, царна ламазаш дахдар, иза ийманах дац. Иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма де аьллачарах хилча, тӀаккха и нийса хир дац. И дукха тӀех сов ца дахдар иза дара. Амма шолгӀаниг ду, цхьаболуш волу хьо таравихье ваханчу хенахь, таравихьаш 15 минотехь дина болуш меттиг хуьлу. 15 минот чохь таравихьаш дина муха вер ву? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Къул хӀуваллаху ахьад, Аллаху акбар. Къулханах ши таравихь муха дийр ду цхьана къулханца? Иштта таравихьаш деш болу нах, цара иштта даим ца оьшу, издевательство ю-кх иза. Дин сурат доьшу, жима, вай, цхьа сурат дешала ламазехь, жима сурат дешала ламазехь ца латтош волу стаг, охьахиъна деш я ламаз тӀаккха ца латталахь. Ламазехь ца Ӏалахь, тӀаккха бакъдерг дийцича, цуьнгахь берг дика болх бац. Цуьнан ийман ледар ду. Ламазехь ца бо, охьахиъна, лаьтташ а ламазехь Ӏалуш вац-кх, ваций? Сих-сих корта биттина, сих-сих ламаз дӀа а дерзина, хьала а кхоьссина, всё, дина ас аьлла, цӀарани иштта и мегаш дац, лераме вежарий. Ламаз шен лардан дезаш долу, тӀаккха бакъонаш ларъеш, шен арканаш лардеш, шен шуруташ лардеш, нийса цӀена вай хьастагӀа ма дийццара, хьайн къобал хуьлу агӀо. Дина аьлла цӀарна а доцуш, хьайн къобал хуьлу агӀо лардеш. Уггар кӀезга кегий долуш долу сураташ чекхдаххал, хӀетте а дан дезаш ду ламаза. 15 минот чохь таравихьаш, пхьуьйра ламаз, суннат, таравихь дерриге а дина, тӀера а кхоьссина, 15 минот чохь чуьра а болуш болу нах. Уггар кӀезга 25 минот, ах сахьт. Сов хан йийца. 35 боху я? ХӀа. Цундела иштта оцу тӀехь мел цхьа дукха дах ца дара, дукха дахдина, Ӏуьйла гуттара тӀаьхьа лаьтташ болчу нахана ницкъ ца бар, и дехар ду хьалха болуш болчу нахе. АлхьамдулиллахӀ, вайн тахана ламазана хьалха буьйлуш, цунах йоккха ял хьаоьцуш нах бу, хьалха хӀотта бакъдерг дийцича, атта дац, бакъду, алхьамдулиллахӀ, Дала ял йоккхалур йолуш хӀума ду иза. И хьалха латтар шен оцун хьакъ дӀалуш хила веза хьалха волуш волу стаг. Цуьнан хьакъ дӀалуш хила веза, оцу тӀаьхьа болуш болчу нехан ламазана хьакъ шена тӀедожий хууш. Оцунах само а еш, хаза нисделчхьана Дала мукъалахь. Дала вай таравихьаш къобал дойла, везан Дела. Уьш бахьана дина Дала вай яхана йолу хенан вай дийлина долуш долу гӀалатлонаш, вайгара хила долу кхачамбацарш, вай къиношна АллахӀ Дала гечдойла. Дала мукъалахь вай сатесна ду Дала вайна гечдийр ду аьлла. ТӀаккха тахана, алхьамдулиллахӀ, хьалха хиллачаьрга хьаьжча, арахь хӀинца хӀума йоӀуш стаг терго ца йина, сидам ца хилла аса, алхьамдулиллахӀ. ХӀума шоьуш, кхин йоӀуш, буьйлабелла лелаш нах бац хӀинца, алхьамдулиллахӀ. Делан къинхетамца. Дуккха адам марханца, кхин хӀинца закат далар хӀокху баттахь дуккха нах закатанца, и закат дӀалуш а, Хаабелла, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Дала вай нисдича, вай нийса хир ду, Дала мукъ лахь, Дала нисдойла вай. Иштта ас тӀехь и дара, юха кхин цхьа хӀума дара. Маьждигашкахьа азанаш деш, азан дойтуш меттигаш бу вай, вай хӀинца хьалха а аьллера, оцу шен лулахь долуш маьждигана Ӏуналла дахьара аьлла. Делан дашна мела хир бара шуна. АллахӀ Делан хӀусам ю иза. Цунна само яр, терго яр, дола дар, цӀанонца, массонца. Цул совнаха, оцу чохь деш долу азан, оцу чохь деш долу азан шен хен чохь лардар, шен хен чохь лардалар совнаха, цхьа жима бер хьа а даладо, цо хӀун дуьйцу ца хаьа хьуна азан дечу хенахь. Я дерриг элпаш хьаала ца хууш долу берига, я воккханиг валахь воккхачо и нийса азан дан Ӏамар, и нийса дар. ТӀаккха дуккха маьждигашкахь кегий бераш ду азанаш деш, кегий бераш. И цаьрга ма дайта ца боху ас. Амма царна нийса дан ца хууш хилча, и бен бош, ара до, дедда ловш хезаш долу бер дан дуьхьа чу а догӀу. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ла илаха, ашхаду ла илаха. Ма дац, ашхаду, ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ашхаду ла илаха иллаллах. Элпаш дерриге хьаолуш ца хилча, кхин а ца хилча. ХӀокху динах ловза мегаш ма дац. ХӀара дин берийн кара таса а дац, я ловза бен доцуш хӀума дац хӀара. ХӀара ислам дин шен Ӏуналла дан а дезаш, шена дола дан а дезаш, шен лардан дезаш агӀо, ламаз далахь, тӀаккха азан дар далахь, массо а хӀуманна терго ян а дезаш ду хӀара ислам дин. Цундела воккхачо шена хуучу агӀо, нийса агӀо, шена ца хаахь, Ӏамийна а, азан дар тӀехь терго ян еза, Дела реза вайна хиларш. Бен доцуш, цхьанхьа хеза хьуна цхьа беро, я и дерриге хьаала ца хаьа цунна, масала, Ӏуьйра ламазехь, «Хьаййа Ӏалас-салах, хьаййа Ӏалал-фалах» алар меттахь, хеза цунна цхьанхьа Ӏуьйра ламаз, алхьамдулиллахӀ, бер хьалагӀоттуш хиларна доккха ниӀмат ду. Хеза цунна: «Ас-салату хайрун минан-навм», «Ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» ша алалча, «Ас-салату хайрун минан-навм» юкъара вуьйш дита цо. А вай оцу хӀуманна тергонаш еш ца хилча, и дика дац, цунах галдолу вай иза. Цундела деш долу азан далахь, тӀаккха кхидолуш долу муьлхха а Ӏибадатна само ян еза, терго ян еза. АллахӀ Дала и Делан хӀусамаш еза а езаш, оцу Делан хӀусамашна дола а деш, Ӏуналла деш долуш бусалбачу нахах дойла вай. ТӀаккха цул совнаха,